Tiosan sangkaning méweh ngruruh lakaran keris, pangrajin keris ring Désa Kaba-Kaba Tabanan taler kapialangin ring kawéntenan modal. Pangrajin seringan nyantosang odalan ipun durus wau mawali makarya keris. Madé Subrata silih tunggil pangrajin keris ring Tabanan, pamekas ring Banjar Dangin Pangkung. Kuantu pianak ipuné Putu Sumara, Madé Subrata nelebang sesananing kapandian pamekas keris. Nanging sangkaning krisis monéter mawasana kaon ring usaha ipuné. Ipun nyantosang mangda adolan durus, wau raris mawali ngruruh lakaran keris. Parindikan puniki sané ngawinang produksi ipun nénten antar. Titiang kan sapuniki, yén manah titiangé ampun kirang, modal titiang kirang sapunika. Yén manah titiang kan pang modal yang rauhun sapunika. Langsung titiang harus pengrajin dah saya. Titiang bahan baku niki ring Tabanan, toko bangunan sapunika. Ring dija ja wénten selah. Nah, kadang-kadang titiang ngerah bahan puniki, ngerah tiang bahan gamelan anggén niki, ten wénten, bisa tiang ke Katsu titiang ngerah. Ngarepin parindikané punika, Wakil Bupati Tabanan Komang Gedé Sanjaya maosang, pemerintah malarapan Dewan Kerajinan Nasional, Dinas Perdagangan sampun nglaksanayang pendataan majeng UMKM, mawinan prasida kaicén wantuan modal marupa kredit lunak. Yéning kantun kirang, pangrajin prasida naptarang usaha ipun ring pemerintah antuk ngajuang permodalan. Kita di pemerintah Kabupaten Tabanan udah melalui Dewan Kerajinan Nasional, Dekradasda, daerah, Dewan Kerajinan Daerah, melalui Dinas Perdagangan, kita melalui Dinas Tenaga Kerja, bahwa memang kalau bicara keris, keris ini kan spesifik, tidak seperti buat kerajinan yang lain-lain seperti lilin dan lain-lain di Kabupaten Tabanan. Materialnya sembarangan bisa. Kalau buat keris ini kan pusaka. Ini perlu material yang betul-betul yang memang menurut suatu keyakinan zaman dulu, yang keris ini memang dibuat oleh seorang empu, empu yang betul-betul hasil dari suatu perenungan dan meditasi yang sangat luar biasa. Nah, kalau menyangkut bahan baku apa yang dibutuhkan, kami di pemerintah daerah sangat mensupport apa yang diinginkan oleh pemandai-pemandai keris yang ada di Kabupaten Tabanan. Usaha sané katelebang pangrajin keris Madé Subrata, tiosan pinaka swagina taler pinaka cihna uratian majeng kelestarian budaya Bali. Trimaja, Bali TV.